dišem. Osjećam kako raste. Ovako vruće. Tako bi volao sad da sedneš na njega. Lepo da sedneš. Ovako dok ja sedim u fotelji, da ga usešiš. Da te uvatim za dupe, ti dok njega jašiš. Da te jebem do ludila. On dok ti ulazi sve dublje i dublje sve. Dublje i dublje ti se jeceš i moliš me. To sreću puni me do kraja. Daj mi ga, želim ga u sebi. To osjećam da ću svršiti. Jebi me tako dobro. Dok te ja jebem, uzimam moje prste i guram ti ga u dupe i nabijam ti ga tako duple, da svršiš istovremeno dok ti ulazi moj kurac i moj srednji prst u tvoje dupe. Tječiš od zadovoljstva dok ti ulaze oba dvoje istovremeno. Osjećam kako si vlažna, sva si se napalila. Mokra ti je pica, a moj kurac na breku, on ulazi u tebe. Tako jako, željno, tvoja pica. Osjećam da je vruća, kao da će da pukne. Srećo. Osjećam da ću svršiti. Evo, trkam ga s jednom rukom. Tako je vruće i kruti tvrst. Sada da je tu tvoja ruka. Pa da ga uvatiš sa dve ruke, da mi ga trkaš. A da mi sedneš sa leđem, da mi okreneš lice i da ti ližem pičku, a ti da uzmeš tvoje dve ruke, da uzmeš moj kurac i da ga drkaš i onda da ga staviš u usta, i da ga nabijaš dobro da ga nabijaš, dok ga ti pušiš. Ja ti ližem ribicu tako slatko. Ona je sad nabrekla. Vidim kako se otvara. Ja ti guram jezik u tvoju ribicu. Ona vidim oblažila se sva. Curi niz tvoje stigne dlačice. Osjećam da ću svršiti. Uzimamo svoj prst i guramo tvoju pičku, dok ti meni pušiš kurac. Tako kad dobro pušiš, osjećam da ću svršiti. Ti se nabijaš glavu nabijaš tako dobro. Vadiš ga, stavljaš ga. Onda mi ližeš po glaviću okolo, vrickaš ga, pa ga opet stavljaš u tvoja usta. On ulazi i izlazi, a ti se tako pališ. Onih ja srećo, vatam te skuza i onda ti usešim te, uzgore stavim ti kurac u dupe i jašim te. Uzimam bič sa stola i tučem te sa crnim bičem po dupetu, da ti ne ostanu masnice, ti nečiš zadovoljstvo, dok on ulazi u tebe, ulazi do kraja, ulazi srećo, vadim ga iz svog dupeta, stavljam ti u ribicu, palim te, on ulazi sve dublje i dublje, ti nečiš zadovoljstva, želiš da te nabijam, mešaš kukovima, on ulazi u tebe, ja osjećam da ću svršiti, osjećam, srećo, ali ne još, izgledam da ću pišati u tebe, tako pišam toplu pišaćku u tebe,
sliva se u tebe. Ti osjećaš to, kako sve se sliva iz tebe, curi po tebi. Sve curi do ludila. Do ludila, vladim ga napore. Stavljam ga ponovo. Stavljam ga dušu. Osjećam da si vlažna. Onda ga sedam u fotelju. I ti ga uzimaš rukama. I trkaš mi ga. I se tako palim. Ti ne staješ nikako. Uzimaš ga ovo sa oba dve ruke. Trkaš ga. Osjećam da ću svršiti sreću. Osjećam kako mi je vruć. Kreće nešto. Osjećam sreću. Da ću svršiti. Sreću mogu kreće. Još malo. Sreću. Slušio sam kako topla sperma leti po meni. Odmah rukama tu po stomaku. Šta je sperme sreću. Svršio sam jednom, a mogu još 10 puta. Čujemo se, moram da se obrišem malo. Ne bi teo neko da uđe unutra. Ljubim te, čujemo se. Ja se navežeš ulju. Ja ti stavim u pozadi i nabijam ti svoj prst u tvoje dupe. Guram ti prvo jedan u dupe. Jedan izvlačim ga polako, pa ti ga nabijam do kraja. Izvlačim, pa ti ga nabijam do kraja. Onda ti ga stavljam dva, osjećam kako si tesna. On ti polako ulazi sve dublje, a ti jačeš, a ti Marino stenješ u zadovoljstva kako ti ulazi u tvoje tesne dupe. Tako želim da te dobro nabijem, ja te nabijam, uzimam prsti zadovoljstva, sve jače i jače guram, nabijam on udara od tvoje dupe, sve odjekuje kako te tučem u dupetom, po dupetu sa mojim 2 prsta. Vadim svoje 2 prsta, stavljam 3 prsta, guram ti sva 3 prsta. Tesno ulazi, ali ušlo je do pola. Ti si još Marina, jače stenješ. Ja ga još jače guram. Srećo, ja te jebem ti, zbunio sam se. Ja te nabijam do kraja. Ti stenješ. To se drži za već šulju. Ja te nabijam sve jače osjećam kako curi iz tebe za sok onaj. Sliva ti se doledni iz pičku. Uzimam svoju desnu ruku, s jednom rukom ti nabijam 3 prsta u dupe, a s drugom rukom ti nabijam u pičku. Istovremeno svršavaš i to i gore. Ne znam za koliko će svršiti, ali ja sve te više i dublje nabijam moje prste u tvoje dupe i tvoju pičku. Ti, Marina, ječeš od zadovoljstva, vrištiš, kidaš onaj poklopac, one kade, bacaš dole, dok ti ja guram tako silno i jako, a ti od uživanja se tereš i vrištiš, stavljam ti peškiš na glavu, da te niko ne bi čuo. Ti se tereš, vrištiš i vičeš dolazi, guraj mi prst, guraj mi, ja te Marina, sve dublje nabijam, ti osjećaš kako on glizi u tebi, glizi se dublje, osjećaš da ćeš svršiti za minut i vičeš laci ne staj,
osjećam da zražiša, nije više tako tesna. Nabijam te Marina, do kraja dok ne završimo oba dvoje Marina, nadam se da će svršiti sada.